Mselxir fell-awen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Ncallah bxir ay tellam, di lehna, di lefraḥ iḍ-agi. Wissen ma weḥd-k ay tettḥessiseḍ ay gma, neɣ jmiɛ s lmafilya ma ay weltma. I nekkni nejmeɛ kra deg-wen deg lexla, akken d lɛada ilemẓiyen, neɣ tceɛlem lpusṭ akken d-nejmeɛ di tajmaɛt n taddart, ad tsellem i nnuba s tameslayt-nwen. Lxatima, fiḥel d acu-tt lḥala-nwen, fiḥel anda tellam, mreḥba yis-wen. Imken ɣur-i lḥeqq mi ara d-iniɣ Leqbayel ur ḥemmlen ara lweḥc. Anwa deg ddunit merra iḥemmlen lweḥc? Bunadem ur iḥemmel ara ad yili weḥd-s, fiḥel anwa d lǧens-is. D tidet ɛni? Aytmaten d tisetmatin, win iteddun d Ṛebbi s lemɛacra ikemlen, ur ilaq ara ad yugad, alaxaṭer Ṛebbi yella dima yid-s. Mi tezzi-as i lmumen lɣaci n yemdanen ad isel ala i wayen qqaren nutni, wama lmumen ibeɛden ɣef atmaten-is, win yettɣiman weḥd-s, d netta i d-ittḥessisen s wul-is akk mi ara s-ihder Ṛebbi. Bunadem am wagi d aseɛdi. Yiwet tikkelt zik, mi la Sidna Ɛisa deg ddunit, wid i t-itebɛen, i t-ittɛawanen di lxedma-s, yeɛni inelmaden-is, rekben di teflukt f lmeɣreb ad zegren lebḥer ad ruḥen s axxam imi ɛyan. Ǧǧan lemɛellem-nsen mazal itezzi-as lɣaci ameqqran n wid ittqelliben lbaraka-ines. Ulama yeɛya ula d netta, ur ten-iǧǧi wara. Mi ruḥen akk, netta yuli sufella n udrar ad yesɛeddi lweqt di taẓallit netta weḥd-s d Ṛebbi. Sidna Ɛisa ur yugad ara lweḥc-nni ay ttagaden at ddunit mi ara afen iman-nsen weḥd-sen deg lexla, alaxaṭer yedda d lemɛacra ikemlen d Ṛebbi Baba-s. Yettwakteb deg Inǧil akken ɣef tanfa tis 4 n yiḍ, ixulef waḍu. Yiwet ɣef teflukt-nni yellan di talmast n lebḥer. Wid yellan deg-s llan di lxuf ameqqran, ttwaɣelben s lweḥc, ḥesben ad mmten. Sidna Ɛisa yeẓran lxuf yellan deg wulawen-nsen, iqerreb ɣur-sen, idda sufella n waman. Ayya, iɛeggden, d lexyal i d-yusan ɣur-neɣ. Ma d Sidna Ɛisa ihder-asen, yenna-yasen: "Ẓewret, d nekkini kan, ur ttagadet ara." Mi d-yerkeb di teflukt yid-sen, yers waḍu, tella lehna tameqqrant. Leḥḥuɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef waman, ɛument fell-as lemwaǧi, irad waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqara-yi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqara-yi, nekk ttekleɣ fell-as. Aytmaten d tisetmatin, nekkini mi tebɛeɣ Sidna Ɛisa aṭas ayagi, zemreɣ ad awen-iniɣ belli acḥal d abrid iwanes-iyi deg ubrid-iw di lweqt n lxuf, mi lliɣ weḥd-i. Tella tazmert tameqqrant deg tilin n Sidna Ɛisa. Imi yedder ass-agi, yezmer ad iqerreb ɣur-neɣ s ṛṛuḥ-is, ad aɣ-isseǧhed, ad ikkes seg wulawen-nneɣ lxuf d lweḥc. Cfiɣ mi zedɣeɣ Marsilya, deg yiwen l'appartement weḥd-i. Acḥal d abrid ad d-yers fell-i lweḥc deg yiḍ. Lliɣ dinna iwakken ara beddeɣ d tinigit i Sidna Ɛisa gar Leqbayel, Waɛraben, Ijiṭanen, Iṛumiyen izedɣen di lbaṭiman-nni diɣen. Acḥal d abrid ttilin gar-asen wid ur nebɣi ara Sidna Ɛisa. Lweḥc-nni d-yersen ɣef ṛṛuḥ-iw, ssneɣ d tazmert i d-ikkan sɣur Cciṭan, d tazmert n ṭṭlam. Yella dinna yiwen Waɛrab ikkaten fell-i imi sḥefḍeɣ abrid n Sidna Ɛisa i lwacul izedɣen deg lǧiha-nni. Yemma-s d taseḥḥart, ssneɣ tger-d iḥeckulen iwakken ad iyi-testaxer syen. Ssneɣ diɣen lecɣal-agi merra i d-iwwin lweḥc-agi iɣummen leɛqel-iw am ẓẓawra asemmaḍ. Yiwet tikkelt, iɣleb-iyi. Bɣiɣ ad rewleɣ seg uxxam-iw, lameɛna ur ssineɣ ara anida ara ruḥeɣ, acu ara xedmeɣ. Mmektiɣ-d tazmert n Sidna Ɛisa. Umneɣ yedder, umneɣ yesɛa tazmert deg ddunit, iɣelben irkul tazmert n Cciṭan, imi tettunefk-as tazmert-nni sɣur Ṛebbi. Ittusemma d tafat n ddunit. Yenna-d, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat. Dɣa ɛeggḍeɣ ɣur-s seg wul-iw, nniɣ-as, am lmumnin-nni yellan di lweḥc ameqqran di teflukt di talmast n lebḥer, a Sidna Ɛisa, qerreb ɣur-i. Isla i ddeɛwa-inu, iqerreb-d ɣur-i. Dɣa ul-iw yeččur d yiwet n lehna tameqqrant. Ikkes-iyi lweḥc-nni. Sḥusseɣ dinna di texxamt-iw tilin n Sidna Ɛisa ameslak-iw. Amzun di ṭṭlam-nni asemmaḍ swayes i yi-d-iɣumm Cciṭan akken ttwaɣelbeɣ s lweḥc, Sidna Ɛisa icɛel-d tafat n tilin-ines, dɣa lxuf-nni ixfa, ttufeǧǧeǧeɣ, lliɣ di lehna tameqqrant, imi yella yid-i netta. Ma yella lxuf deg ubrid-iw, ma sennig iḍ iḍ asigna, Sidna Ɛisa yid-i iteddu, ittawi-yi s lehna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Ɛni telliḍ di ṭṭlam ameqqran iḍ-agi, a gma? Illa lxuf deg ubrid-im, a weltma? Iqqar-awen Sidna Ɛisa, mkul tazmert n lḥekma tettunefk-iyi-d s yiwsawen. Usiɣ-d ɣer ddunit, nekk ilan d tafat, iwakken win yumnen yis-i ur yettɣimi ara di ṭṭlam. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḍehher iwakken ad issenger lecɣel n Cciṭan. Win itebɛen Sidna Ɛisa, win i t-iqeblen d ameslak-is, yezmer ad yini, win ilan deg-i meqqer ɣef win ilan deg ddunit, yeɛni Cciṭan ittusemman lmir n ṭṭlam. Ṭṭlam, ṭṭlam izedɣ-iyi, ttnadiɣ, ttnadiɣ ɣef tafat. Ɛyiɣ, ɛyiɣ deg ṭṭlam, ttnadiɣ, ttnadiɣ ɣef tafat. Deg yiwet tmurt iqerben Turkya, ila yiwen urgaz itebɛen Sidna Ɛisa, ibɣa ad iceggeɛ kra n lqecc ɣer temdint ibeɛden. Imi yezdeɣ deg lexla, anida ulac la tamacint la ukamyun, iruḥ s yiman-is s tikeṛṛusin yettwajebden s iserdyan. Iwwi yid-s kra iqeddacen, teddun tikli n wass wama deg yiḍ, ḥebsen tama deg ubrid ad steɛfun. Ur ssinen ara, lameɛna tebɛen-ten kra imawkren. Ffren iman-nsen iwakken ur ttwaɛeqlen ara deg wass, deg yiḍ, ffɣen, mi ṭṭsen at lqafla-nni, imi bɣan ad ɣlin fell-asen, ad ddmen lqecc-nsen. Xedmen akken i kra wuḍan, lameɛna ur nǧimen ara ad qerben ɣer wat lqafla-nni, imi i tezzi-yasen leḥyuḍ ɛlayen, anida deg leɛmer ay ẓran leḥyuḍ ɣer tura. Kul ass imukren-nni tebɛen lqafla deg yiḍ mi gganen, at lqafla qerben iwakken ara sen-ukren. Lameɛna kul iḍ ufan zdat-sen leḥyuḍ-nni iqwan iḥebsen anekcum-nsen. Deg yiḍ wis tlata, ufan leḥyuḍ-nni flan deg yiwen umkan. Lemɛellem imukren ifreḥ deg yiwet lǧiha, lameɛna deg lǧiha nniḍen yugad, yugi ad iserreḥ i wid iddan yid-s ad kecmen ad ukren ayen illan. Netta iruḥ armi d bab lqafla, isawek-it-id, yenna-yas: "A sidi, sefhem-iyi kra. Ataya telt yyam ayagi, nekk d imukren nniḍen netbeɛ lqafla-agi-inek deg wass, neqreb ɣur-wen deg yiḍ, iwakken ara wen-nexdem ccer. Lameɛna kul iḍ nufa tezzi-yawen leḥyuḍ, ur nezmir ara ad nekcem, armi d iḍ-agi nufa leḥyuḍ-nni flan, dɣa nekcem armi d ɣur-wen. Ataya tura beddeɣ zdat-k, lameɛna nniɣ-asen i yergazen-agi yeddan yid-i ur ttamin ara lqecc-nwen, imi ur nefhim ara acu-ten leḥyuḍ-nni i ken-d-izzin." Yerja taswiɛt bab lqafla, imiren ifhem. Yeɛqel d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i t-imenɛen seg lmut. Yenna-yasen i yimukren: "Ur ɛlimeɣ ara acu-ten leḥyuḍ-nni, lameɛna ssneɣ yiwet lḥaǧa. Kul iḍ, uqbel ara ṭṭseɣ, ṭalbeɣ i Sidi-w Lmasiḥ ad iyi-iɣum s tili-ines armi d-icerreq yiṭij. Ttekleɣ ɣef Ssid-iw ad aɣ-iɛass seg mkul ccer. Lameɛna leɛca ɛyiɣ swaswa. Taẓallit-iw ur telli ara seg wul-iw, ɛawdeɣ kra imeslayen, dɣa ṭṭseɣ. Imken ɣef annect-agi ay flan leḥyuḍ-nni i aɣ-idewwren, alaxaṭer lemɛacra i sɛiɣ d Ssid-iw txuṣṣ, iɣleb-iyi yiḍes. Dɣa amasiḥi yeḥka-yasen i lkuffar-nni ɣef Sidna Ɛisa ilan ɣef uyeffus n Ṛebbi, ittcaffaɛen tid itteklen fell-as, ittili ɣur-sen ad t-imneɛ seg mkul ccer. Aytmaten d tisetmatin, Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem, ur yettbeddil ara. Mačči aṭas ayagi akken ay ufan sin watmaten-nneɣ si tmurt, jerrben Sidna Ɛisa, ila dima yid-sen. Awfan llan dagi ad awen-ḥkun iman-nsen ayen yeḍran. Mi yebɣa ad ten-imlek cciṭan lmir n ṭṭlam, ad issens tafat n Sidna Ɛisa seg wulawen-nsen. Sefren dinna di tmurt deg yiwet takeṛṛust i asen-ittwarḍlen, nsan deg-s. Ɣef ssaɛtin n ṣṣbeḥ, ɣlin fell-asen rebɛa imcumen yerẓan ṭṭaq n ṭumubil s udɣaɣ ameqqran. Ukren ayen yellan deg-s. Kksen-as i yiwen n watmaten-nneɣ lekwaɣeḍ d iṣurdiyen-is. Lameɛna ur ufin ara lekwaɣeḍ yiwen ilan si Fransa. Menɛen i sin seg lmut. Win ilan n Fransa yuɣal ɣer lwacul-is, tura yettɛawan gma-s ad yesɛu lekwaɣeḍ ijdiden d wayen i s-iruḥen. Ketben-aɣ-d, nnan acḥal ay sḥusen tilin n Sidna Ɛisa yid-sen. Isellek-iten, iɣumm-iten si ccer. Aytmaten d tisetmatin, fiḥel anwa d lǧens-is, anta d tmurt-is, win itteklen ɣef Sidna Ɛisa ittili di laman. Mi ara yaf iman-is di lweḥc, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittili dayem ɣur-s, ittili fell-as d taseddarit. Ataya wayen i yebɣa ad ixdem fell-awen Sidna Ɛisa iḍ-agi, imi mkul tazmert n lḥekma tettunefk-as sɣur Ṛebbi si dayem ɣer dayem. Amin. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef tazmert i s-yefka Ṛebbi i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yerna ma tebɣam ad tfehmem amek tzemrem ad tqeblem kunwi si tazmert-agi, ketbet i La Ṭawes, Quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad awen-nceggeɛ yiwet n twerqet. Ketbet i La Ṭawes, Quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad awen-nceggeɛ yiwet n twerqet. Imeslayen ilan deg-s ttwajebden seg wawal Ṛebbi. Yerna ad njaweb i tibratin-nwen, ma yella kra i tebɣam ad aɣ-d-tessutrem. Ḥassiset ddurt i d-iteddun f lweqt-agi. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen. Tḥewṣeḍ akkit timura, talwit dinna ad tafeḍ lehna. Teẓri ddunit merra d lmeḥna. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Tettruḍ weḥd-k, tenneɛtabeḍ.